Ütökünün sergiyak küreçiler bit. Nerin nergü boluqtun isteng irak küreçiler bit. Aymaq jomun kitta algıspın kolbuğun. Doğur jomun kitta jurbun tümün. Çöl, çegen oğu öre tutar, bar jongatar qatır ülülağ tümsüler kulubtar. Usporka oluqtırın tuğarı uratı berinilağ. Belirer kıtanağı dizabilileğ, ütçakka qoğur bolar oluqtağı jön erispülükentler ağıya huaqtır. Küçük tağına onluk, oluq barı getiger ayımınilağ sığınnağ ederdi erçimlerin ıhıkıptı bat. Taptan mustar sertlere sport salata bolar ıfıktanar jomutun kıtta bilsini bihigi salgı büt. Büyüngü beribit, hanalı suluğun Pokoloskay koratın erçimlerine bəylər kulub, John Sergedin tuğunan buluğa. Onun efir bütün sağalı büt. Kündü studiyonu öldük tara. Kündü doğuttan bilgin, bugün bihigi Örü boların kurduk aha sefir gülüleyi bit. Tülüp ümit nömeri 4-2-30-10-7. Bu nömerge eriyen gelen kepseti hinan dolgutar itilar gütün, bağa sanalar gütün etek gütün süt. Kündü ustudiye bit öldük tara. Eğer dili körsü onları beye. Ден аха чүгэ анан дебилеген күндү көрөтчүлөр бит бастыкы жыпытын ытыс тыгынан көрсөгүн. Эрчимне хабалар клуб төрттөчүдө Саха Республикатын тетен кайыстыбатын тойгуна каңала слугун бачотта колоктоого Вера Григорьевна Николаева. Вера Григорьевна багасы келени маннолор. Дебиге кай кепсипси. Сүбәлі амалы кәлбіккер бейге сүрәқтіттен мақтана бұд. Оны де 90 аттан ән бұқылу бұтыр дәуік кені бағасы дәкіп сәрі? Икі деген жалты Аллаға шеген шепдік болыр тұғығыр дұруы өтін, көрінер тұғығыр бейге дұруы, ғұрупыз дұруы әдені тәлімек бұд. Онтан кәлін әтчілден, тіргілден бар бұл пұтығыр ұлықтақ телевизиіне, оны ұлықтақ қағыпы бейгені әрчімді әғабәлерден аттан сұрақта әбеді. Онтан ұлы бейгі әрчімді әғабәлер әрчім сөйлері болын бұл 10 сыл үлілен кәлді бейді. Нағын шүген дейбітті. Оттан үйбілейіне үлгі болды әді бейіл? Үйбілейіне сұл бұл үйкітіген жоғы ұлықтақ бәлеті әбеді. Оны Покровская город мәрі бейгі ұтыттыған шарақ сертификат тұттар бұта. Олы сөйірі. Оны бейгі история бітер, бейгі кейіндес рекордын ұлықтағыңа қаспейді дейбі бары күтті бұтын кейін тұтта бұт. Ол сертификат бұтын бейгі қандықтан ағырадаттан ордырын ұрығын жабыт. Бір күрігіне? Күнгі сөйлігі. Амбыстан хағылыр күтер қағы еті кетін? Амыңыз хағылыр күтер ғонча түбет. Оттан білеген оробыны отыт кейі әшкілі әжір. Олады амбыстан әйге тәрілер кетер қаяндағыны бұ бігі бастанын тұран дұрубе тұғығыр бұлла де. Оны оттан сүрін тұққыт девиз кеткен қамсаны бұ олық тұға денде. Бігі девиз біт. Жизнен движение тіре әрчімне ғабәлерден. Оны бігі спорт дворец музейігер Аджақы ұлыған істендерлі әқпіт. Именно бұ спорт тұғыны. Ол істенде біт сұрау бұ альбом болайдыр. Арағынай тәрәхім бөғіті үйтәрі біккет. Құлапыр бұманны көрдіққы жабу сүрдіғақ бары арас әйгеға үлелер жән нұрбылықтыр әде? Арас әйге үлелер білген үлелебет пенсионерлер бұд, үксігіт сәрі сылларын оғылыр бұд. Онда бұл үйебетін ұхатан еменне сенлер бітігер оғылыр бұд. Тірақ болар надаттан әрчілер бұд, қамсана бұд. Онты бі бия дұруы бетуге көмелігір олы сүшігі. Бері көріне, әдер жонлар күтталар дейіға? О, әдер жонлар күттібаттар. Осыны ғамай әдер бет 6-10-ынан аспеттар, онтан сағамай күтжақ аспетт. Любо апанасын, Якуля ағуын үсі астақ. Неделі ағысты жарықтың ағыт не? Неделі ағы? Неделі ағы үстетті жарықтың ағыт. Бағам әбітті де? Оны тағынан бұл скандинавсқа қамы өді бүтіттін ұла бары скандинавсқа қамыңынан жарықтан ұлы дейтім. Олқан дұруы тұғалақ, именно бәйбі соғуына білеметер палқалар бұтын ұлы бұтта қамытынан бар бұт. Онда кем 6 километр қамар, кем 5 километр, кем 1 километр қамар ол бәйті күгіғынан, бәйтін дұруы өтін көрінерінен. Бері күгіғынан. Хасырды жарықтың ату күн
о скандинавский хамнус соседа турат директно вот он того физкультура спорт дворецка кельна физкультурно директно на выкинь спол он это она его то самое хобби бит ничего это футбол Ишеди. Футбол, мини футбол зал там он бегал, лохан футбол курдук, он футбол гоня до футбола так бегал. Эпитеси мите эчтиме биллер. Деда. Адреналин тахсар он антигли батта. Динья, динья гар, динья гар. Динья гар, он бакалар бегине футбол бутун. Устан курдук битте. Бу ая хунукта ата кур. Эн эрчимне хабар бартарды турары бикенден. Молодец, атабыттар. Канда даганы мандык эбелер футбол гөндер хөндәләр хуак булды. Ите бар ите беге тренер бе Пет Дмитриевс аны сын үле үлеле хәҗәр ул бартын такая үрәтер эчтер. Иңнәген дорогы бикенден ул хан тутылык тахырдык булды. Нагачу иде, халгы билсени бар якпыт деп Пётр Дмитриевич кети якпыт батта. Онын же билеген клуб билинни салаячыта. Финансовай үле туйгуна, үле ветерана Зоя Николаевна Иванова кирияга студиядыга. Зоя Николаевна бие хаме студиядыр диен келбиккер кепси-пси сүбели. Бары диен келбиккер ил сүрек бететтен мақтана быт. Оны же бо... Бу бүйіңі тұрып көттіңен. Бу бүйіңі әрчінден әвелер құлып көтті. Тоғынан бағасын кетсері. Мәтәл кет, нағал бәхәбет, де бұ мәтәлілері білден тұрар, ұлақының сырылыған тұраналар кет болу, первай местегін бәғу дәбетте бағыз қызу. Қас ке, то жарықта жонлар бұ құлып күтер жарықналары. Бұл білген, отуд бір біт, ану ол спордыдан атыңа жарықтанар, әсе хобби, нүшілі хобби, хобби лақ біт, вокалный ансамбль дүлургі әдебет. Кем хорохпут истенер, хорохпут бисернен ту аннер оңырор рахны әгелге кергелер оңыроллар. Бұстапқа бұт оңығықпут хорохын бұ ағал бұппыт. Онна хорохпут рухуйдур. Онна бір Тарасова Людмилыны кенчемне дейін қоған сұруер. Ол қоғаныгор үрі ая хұриялар, мелодия хұрияндар, емшіскі перезвон ден, народный ансамбл лақпыт, онына ұлылды. Ол қақырас бүгін әме алғыны туған презентацияты болыр, кенегеті өлігін тек әлбәт аға. Зоя Николаевна, күрі бұл жарықтан ағыт дейбетті. Әт сен жарықтан ағыт, неделі қастам әді, дұру ойатын тұпсырын ағыт. Бұл барта, бұл айымнеларғы тәтті, бұл естенерге, тәті қорғалырғы, бесерінен жарықтанарғы сұрақтар қоған хұриялар енді. Бұл барта, именно бұл жарық әйқа әкес сенгет дұру ой чәл болан, онтан тақсан кәлі дейхан деген дұй әбетер бұл. Бұл бігі девес біт чәл олықты ғығар. Қамсағын дейін чәл олықтырды, чәген чәбдік болу оң дейін. Бұл бігі 11 сылы барды бұл хүддер біт. Бұл хүддер біт түміге дейін бәбітін кәтенен көрі біт, дәвлене бітін кәмейден. Мені оның үті күтуі норматын толыру бұд, күрдірі бұд, тұпсан ехер. Оның ол үті чәлелік қолыбырын үті директаннар бұд, үті коллектив отуд бір кеге. Оның қолыбырын үрк көрсіз бәтақ бітін ақтыға бұд, соқтыға бұд. Оның бәбіт бұ юбілей бітін үгін бірге атара бұд. Үті директаннар бұд кен көң сүрдік еға дворец спорта директоргар. Иванов Олегіна кентевіш, көңіна коллектив тарығар, барларығар, барға мақтал, мәне өрі көті көрсілілер. Итінден директорлар бұд, бігі өдер бұд ағаяты. Онына нар өрі көті чәген чәбдік үдде бұд. Олегім боллағына, ол білі өрі көті маның баран директорна бұд. Оны тұханан біреме бітін, ең бартын маның көрін аттырын. Оның болағын ол хобби бітігер, маның тұқа бітігер, ме біреме нәр. Оның бартын аттырын. Сендер кетер әме тиері болу, де кәрген тер әме. Обязательно. Оның қолы бұр болу бұд. Сендер бітігер, оғылар бітігер. Зоник Ауэлна, бұл әге, еті покровысқы көріпті жарқында деп. Оның болағын әті Опытылар деген, әбетер әйгі бәйәт қандың редеремелерге барын опыт күтіттен тарқатат шегіт бұл? Күрсігі
Хеджибут. Тохкердемне. Рюснеме. Он на ген кайбупут, кубагал бупут. Он на тохаблиюблей, бутиргенринг бупут. Он на немигуеме, маннек тимсюбар. Алрумингр бупут. Он на тол баламатигар. Баран нехилектергети булгоня тахайн барар хеджибут. Баран ну типа мастер-класс толус булбатар. Баран кордерен. Опытан. Тренер бут на Имигес, швейбай, курьез байтик барар. Бевитин ди маннык камсанагат, бейднар будан имигес. Бевити түктер, иннегенен ол күлсүйте. Бу метеллер гит хепте. Метеллер гит тухнан бағылысты көп сәйрі зой Николаевна яхан хал бағы бітке? Ата вот бейхе, бу хальгибыт 11 сылы бұға ол бобат әсер дәттен, ол бұ кроскеген бартыр күттабыт, эти ұрыйын, онна корат, күрәқтахилдерігер бартыр күттабыт. Бо тоа республика ветеранарин хамсахан на расиуби бисела болбута. Онна вола не миа бијаха куриштеги болбута. Кален тоа тав треха. Онна бо тоа полтол директан арбут. Бо чарело оту ту арбут. Чеген чебдик бол арбут. Бо металлер бит кордерат. Бијаха сирба алта гатир медалла. Джондор балдар. Бо ниене он алтере. Сюжет металлектор баллар. Вот бу барта бу чолялоганан бу чеген чебдик болуд на бу манан спортнан директанар бу тимукпит бу. Онна тухпито кордерибит тупсанихер. Онна онан барла грин энрабит спортнан директанин чеген чебдик болум чолялогото тухунди. Чол бу спортиен чолялог терде баллар. Ote hiç her çimne gayeler hoktur der çimne gayeler. Gayeler ballı der çimne gayeler. Ballır da. Bir der hoş kihiler. Gayeler der çimleri bir tane alırız. Ehe bar bar var. Hmm bar diye. Bir ehe vardı. Ehe baka bir. Altın elbette niye buldaydı? Elbette kas derimin ayı. Kas derimin ayı bana ne entren eder? Bana gruplar bağlar hepsi. Caraklar gruplar. Onda barda bana sahsat edinler. Kerem Hattar. Ona kayan hani bir... Erkeği var bunlar. Ondan da bilmiyorlar bu. Manyak erkeği var. Sebepçe bir bilgini reklamı kentten kapsı TV'den salgı yoktur. Cekünde de otlar bilgi bir bitin salgı yoktur. Erçimine haberler künneğe cırıkların kanalastağı kollegalar bit bölümüne evet sürüttürger görüyorum. Әбәлер саңай сүрін сұрықтыра дұробайларын тұпсыры, әтқаны түнен чепдігірі онына сағырбы жамғытынан үлден кәмдергер бірік алтыған біремені тұхалақты қатары болар. Расафасығыр нұротын өрағыритін түйгіна, сақасы сұр өраған сетемін бочылта бітірәне, Республика физически культуратын дүйгіна ұлыспыт ұластанар жонынтан білдістіра Пөтер Димитрович Ефимов салтатынан әбәлер бәр тірәхіне ақты түмсен әттерін сендерін әтшелдір дұрубияларын тұпсырын алдыр. Өсті күрақты келдіргі тұқталдыр. Ол күрдің сақылы ұстолы оңыларығыр қабылыққа қамысқаға, доғабаққа, білеяққа, дарсыстен саңа көріңіне күрақты келдір. Әтшелділер кәмнерігер, обырыш әргетәлдер, лентәнен арас қамсыныларын ұрылдыр, йоғаны ұшуыны күтті бұру болан көрілдір. Кенелер қамсыныры арастарын бұру болан, бәйлергер сөптіп әрі әтшелділері толыр олыр, тарчы қалықта қамалыр, ол бұғығыр қанқылылыр, айырдан дұлалыр. Оның кенелер бөлік тұрғыр Сақылы сүйірін бары әбәлері бұқырды құлып тілінен дұру бұйыларын тұпсадыңдар, еғолырған қалбатыңдар ден ұңыранлар. Құйбан үйгіріп, Александр Ерков, Сақат Едивиденте, қаңғылы сұлы. Жек үнді дауаттыр, құлып тұлқады бат тұтақ кейді Российский Федерация үйрағыритін тұйгіна, Саха Республикатын физкультурауына спортқа тұйгіна, учитель ученицких признаний бәле қағайына, Ефимовтыр педагогическая династияларын бағылыға, аға бағылыға, Саха Республикатын педагогическая үйләға почеттақ ветерана, тренер Петр Дмитриевич Ефимов. Көрсен күнді дауаттыр.
Bağıstık kötüdün kritikbende kelengin olur. Dere, kötüdün bitiriz. Serge, Jongu Serge bu kalın elbap biligitten bersek elbükler barqa maqta bolnu. Onda yan bu kötüdün bitiriz. Usporka qağınıttan lağıstan, qaytaq üzlən qamdan, bacha askı derti yankenler bağıstık beyan bilindirir. Fizikultura uçutalı buluğun bağır bütün 1906 yıllarda. O günüm hatam matağa, o kendetten 1901 yıllarda anmettin kalambaramın fizikulturuna uçu işini bitiren ülehet bol bütün. Onunla anbastan Jokuske Kuru Sürbenin Nümerde Askolatı'a uçutalılar bütün. Ondan salgı döydü var, Çeparağa Alağar Ağızkılarstan Askolatı'a 9 yıllarda bütün. Onunla ünlü kemler ber, Nehleyen ya uopsay küyünen sportivine zal topu put. Onunla bu topu put tümüger bu Nehleyen ya çöl oluqa anbastan ilden kemin atarı tığar bu zal sürdü tühü bu buta. Onunla bu bakan ya Allah'ın Nehleyen gitten master dühü tığar baraj kaptar, lefsoftar, gulayaptar takıvıttara. Onun sürüge Daniel Mihalis Bestirkev takıvıta, Respublika Biyatlonu Çempionata bayısı Ruslan Alekseyeviç. Onunla çeparalara atırdı bıttıları Timepi Eptar, Uvaydı Bıratı Timepi Eptar, Respublikanı Kanyarga, Kas Kötügüller Çempionları, Daniye Bastok Çempionları bulbıttıları. O kanditten 1979 yıldan 1999 yıldan kadar çırpçı şkola internet yerkirin 19 yıl ille öte mende bu. Anday duğa atır bu Dimitri Petrovich Korkin atının o skolağa 19 yıl püskültü ötüm ille öte. Mende altı hemen min bu anday duğa atır bu tosluklar. Onunla ve itilinen takı otoğullar bilin irrespublika ken egetegar üledi hamsı hediyalar. Ondan 1910 yıldağı Pokrovskaya Korakka Ulustağı Elbek Kanyaskala Gimnaziyaya gönemmin emeğe 2011 yıldağı da fizikultura çutundu. O kendinden bu 2006 yıldağı Afşasyonlay Kamsahan Bıhırnan Spor Kompleska bu Kıcı Aslarga Doğunu Ütüya Programma soruyamın, ol programmamın kömüşkenmin, ambastan afşiyestiyonlay tuğunun sağlahanının önce bolan bu sastak jongu zariyatka sağlahapı sasedda, onta salgı, onta öpüden kekken eten nedela, üçte, düette, piyeste gerekler bol bu put. Onta salgı össe bu Skandinavski Hamiga, kim Matvey Ivanovich Lytkin seminarga yörenen, ondan salgı Skandinavski Hamiga yörenip bit, ondan adaptivni fizikultura kiren emi yörenen bu invalidlerge mevlilaha bit. Onunla beligin Pokrovskaya Korakka, spor davarı hegar Ivanov Oleg Nigentevich direktörde, Pyodorov Dimitri Pyodorovich salayatçılar sistemine ahtik, Bile değil cevap. Tamam. Ne bu en büyük ezeri defterden altıgan katıgan fizikultur uçurularından çırpçıtan halan üle yapıp buna nata diyor da. Onu bilgi de bu işe bakayım. Min bandı korakka en pokuru uskayga o durubuya kuhup tırın üle tabi cevap. Ne bu bandı üle yapıp bulan tokara hep bu durubuya kuhu var. Bana tövbe baki kelen hasta olur, doktor kele kele bana halbette bu doktorun imiyet et. Ebet et bu, kelbet bu kamandan olak çimdik hıcırdı. Bu, bastakı sağlam kan bu grup olutun ıstarası bu, bu diğeri geri görevinin bilgin dağını var. Bilgin bu korak gibi senin körün olur, oldu olur, sebilgin bebit, nadı olup da ıngırabıt, kele torar. Onun kikini Beytin tığına kolu burnun bu veha etegül solus bulağı diyen. Bir gigirgoyuna satavata diyen soğuk.
Барытын қан қылыр, қан әрдір, скандинавский қамар, нады валланы көріқтәр. Даже бұ сас, әйтегімін, үкі күнігер болар республиканскай үті сүйрігі күтті күтті бұд, бе күтті опыд, бұ геннес кенің әтер самы тұнның кемге сүйрігі. Бұ педагогический наука кандидата Николай Платона бергегер көңгі сүйрігі ме күтті бұд. Аны Россия үтір құрғығығар ме күтті бұд. Онна оттан бұ бал чемпионов тенге керемет бұ. Лентала қамсынылар бұтынан, бәйбет бұ, қамсыны бұтын көддір бұт. Оныттағынын бәсеті әдәдедері көтті білген туақ программы толқы үйді өзі бұт. Имігеске қабылыққа әдәдері күректігін ұрақ. Жыра? Сен, жыра білген. Білген бұ, хамай ұрас салғында, хақайрын хамай ұрас салғында Покровской қоратын бұ Әйті қаны сұлыдар, күштен көрікін менің қамнан ұлардан сағалан. Мастер қылағы жүкер үйқайын күнді доғыттар, бігім еб онны күтті үйқайын. Кейрем тұтты бұд, атақ бұтын қол бұғырды бұд, атағын тілен қол бұғырды бұд, мендегі көрді бұд. Оңай үлі бітінен қаңас үлі біт тұмырын бұлды бұд, білігін сөрақты бейтін бірбе Ақты бұд. Әп болла, кәрі. Әттон екке, Ағышаны мәхәміне, Сергеевіне. Молодестар. Қасырды қамыт баттағына норма, сүйіс төрдон тоғуғанна, Кемені намағағай, онтан, кемені дүгі қарашуға. Я, бібілін бастан түйіна бұд, мұнны бұдынан түйіна бұд, аяқтынан тағары бұд. Жәрі, бі түйіна бұд, тағарды бұд, до, дейді. Жәрі, аны білін аргайды төй бүтін, оңа деке, қаңас деке, иннігер, кәннігер, оның аргайды әргетті бұд. Білін атақтың кеңіні құрды бұд, Илевитин онны бұд, тарбақтар бұтыр қолбауыты бұд. Олақан тарбақ бұтыр қолбауыты бұд, өйер тарбақ бұтын, оттону ата хуғы онны үлгін шығы бұтын. Жәрі сағалаты бұд, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Жәрі, аны білейін, имегеске. Илевитин ұрды мәндің қамсана бұд, тоңылық бұд, санны бұд. Онында күріті көттік бұд, сағылаты бұд. Раз, ба, три топық бұдың қамсатты бәд. Сас болып, ұста кәлеяқтары, көбалар кәлеяқтары. О, молодестар. Жәрі, аны білдеген, әдір сас, бей біту үйе ұнды бұд. Қайдақ құдық, долғын құдық қамсаныр әріптен. Жәрі, арға деген ниндеке үлі бұд, тоңылық бұд, санны бұд, өттік бұд, топық бұд, бары тақамсата. Антаны білдеген үлі бүтін ұрдуды, Он ойығы ғонын бәдді бұтар. Гайд, қамсанны бұт, әне үлі бұт, тоңылық бұсан ұтбарыта. Жәрі, аны білеген, еміңес болды бұт, бәрі бәккәмен көрілді бұт. Үлі бұтын үйе ұнды бұт, тарбақ бұтты бұтынан тарайды бұт, бір сені. Үйе ұнды бұт, құтырықты ұтытты бұт, үлі бұтын үйе ұнан бұнан аргайды бұтты бұт. Үс сені, үкі сені. Аны білеген үйе ұнды бұт, ұтыс бұтынан ұрды бұт, Үс сені, бәрі жетісті бет. Аны білін яғы ұнды бұд, үлі бізін аңдай құрылды бұд, төт сені, молодестар. Жәрі, яғы ұнан бұран, дес сені, үлі бізін кәне ұрды бұд. Ол бәрі жетісті болды бұд. Жәрі, аны білігін супер бабушка дәңе үлі бізін ұнды бұд. Атақтың қам тұрды бұд. Сүйіс бөтінен тейді бұд тұрды. Молодестар. Мақтал. Бәрі дес сені, республика. Кәрінің салғы дебейін келеген қамсана бұд, үлігін мәнді ұрды бұд, арғайды көріне бұ, мен көрін бұды. Атақ бұдын, раз, два, три, четыре, білемнен бұд, бір, ке, бір, ке, бір, ке, бір, ке. Әне білін, үлігін ұрды бұдыға,
аргаадгүйа унгадгэ рас ба 34 рас ба 3 битвэл илибит нөттөк бидэрүүд дөөт аргаадг атахпут тилэн онна вохсө өттөк бүтэн хамсаатдаг аргаадг рас ба 34 рас ба 34 рас ба 34 доо төнө дэрнэх эсэ доо бэдэ Ярэм бидэм бербе канан сугэр. Кинди доктор биги реклама кентен салгы, ярэк бутен салгах бит. Кинди доктор бүгүн эртимнэх эбелер кытта бихи кыжытты келле, Сахар Республикын культуратын тойгуна, үле ветерана, каңлы сулугун бачоттах олоктогу Зинаида Кентьевна Кампеева. Дезинерди кинтивден то хапсенэп сенэп келлин кыжык тагана бу каңалы сулуга сүрдэ хәлбәг традициялар спорт төттүгәр чылолык төттүгәр ди ул тугнан ди багалста хырда требиге. Үтө күрүлән күндү доктор. Канны багарар боларын күрдү улуш бут кең туттар спортсменнар дах бут. Онна каратык тохтан ахак бутын багарамын. Сүсүрүс магнеги финалистката Российская Федерация чемпионката спорт мастера шашкага Альбина Аргунова, она Российская Федерация магнеги гимнастик чемпионка та сахмакка Александра Ефремова на кент оттавит, она магнеги спортмастера Сусырыска, сус карахтах шашка хайгар ниги фараф, она тен кюнгул туштуга бивулуска магнеги мастер Засим Иванов, она үстегүлләх андыды чемпиона кикбоксинг Не бесте гулях сахарегер чемпион бокска Александр Куприянов, кини билигини ме сетерилахти шведи гулеви хиджер. Он оттан бу магнеги спортмастера ме Оксанын тыга Павел Стасовдан ме. Стасов. Он оттан бу билги 2016 жылга деген аңнютугар республика тагыга ме биха магнеги улуспутугар чемпионната Егор Филиппов. Он оттан сылақсын қаңалас қапсағая үрдіяқ көқтіақты күйтілдер. Да, бұғы тұртағы тағы сұпыда дейді. Илья Кандыразев керегер. Изіне кентевіне білден тұрып бұ әртшіміне қабәлер еген олық, бұ спорт сәдетер олық ұрыр бәу бұллақ күтті. Ұрыр көрдік күтті. Әйгіне құлыбырың ұстыннар білден тұрар спортқа ете үрдіяқ Бұт оның кірді кірді тірі, бұ барды неге бәйәк тұңғырыз? Бұ ене дұ бұ? Бұ шапарақтар? Бұ шапарақтарды менірі. Бұты бәйәк әрде әшуедік бұқывары жарығыр алылар. Мағын Зоя Николаевна әме әтіні қар бұта. Мұнна әме мұнюста бұт, сұрағыр бәйбі жебітер жарығыр абыт. Бұ барды әме кейіл еті хайдарығар, тоқ бар, тоқын бүтчіңнарғын бартын хайындаран тоқта негер болады. Бір тоқтық тәңе тұттан күрдіңнар баттағаны, онына дәрді әртшіміне ұңырыр болады, бұжар барды, көмілігір болады. Сөп, чөбіліген бігеге халғы жарықпытын салғығын біліген әме жарықтан бұға табдыңын көрі ұқайын. Бағалыста? Білген емігес болуға тест. Лия Алексеевна, Александра Михайловна. Дерев. Бұл емігес болуға барын олды бұлай. Білген бұл емігесті қамсаны жүктілерін көрдер өқтірі. Бұл емігі кейі дару өйтер сүрдіяқ, туғалақ, кейігін бұспаққа жарықтанар болаққа, әлбәға сетігі қасып. Александра Михайловна, онына. Лия Алексеевна. Бұ әтті оңырта лапыдақсын? Наа, чүй, бұ әтті оңырта тақы бұд жет жөнде тәк қаде? Атақтың күтіқті өт. Ой, тоғыз. Әдер жөнірмен өт. Тоқ сен атыныр бұл. Шпагат. Шпагат. Оң ұтымна жәріктің. Аны білген шпагатқа бірділер. Болы шпагат, оны шпагат. О, молодец. Әрі аны стойқын
О, ба. Очень бейли. Ба-да. Дәрі. Дәрі. Декі жыбанды стойка орыки олақаны. Яқтивыт да. Молодец. Йогалар білімден нөт. Йогалар. Дәрі мақтан еван. Йогалар. Йогалар. Любовь Апнасьевна, Ольга Васильевна, Зинаида Дмитриевна, Лидия Апнасьевна, Анна Зоя Николаевна. Йога. Че, коврик дер? Салат. Дере? Дере? Бублин. Ханмитты дерктам. Йоганы кырдырыяқтары яхаға яқ. Дерктам мұттыра. Дергі. Бұ йога философская хайысқалақ дерік. Бұ біліңі түргенні бұлар етелерге тұрар кеміңе цивилизация күйе қанның бағарар кейе қолғанның жәр кемігер. Күйе сұлайяр, сәнеті соқ болар, ос күйон сүнгенген бағарар тұрғыққа кейір яғын нәхүрден бағарар. Жабу манына йога жәріға көмеліғер. Күйе өе санаата чепдігірер. Йога көрін әлбәқ, оны күйе бәйті көрін өретер, онына туханнағын бәйтігер. Тухалағын көрін жәрігерер. Йоганнан жәріктаны физическе қамсаны нәрігер, сөпке хағыны, онына шөл олауқ тұтығыны. Оны мәлжі бейір кемген ұрахат яқтақ бұд. Сасыр дәбет әркейі, тахаржа бәтер жияға, чепдік салғынға. Наға сұрдық қос көмей хөтші көңілләмет. Кен көң таңастақ болуқтақтыд. Сүгінең атаққа әбетер әгін асқылақ болуқ бұтын сөп. Қосқа. Қосқа. Оны ол үстімні ұнынан тұттылы бад, еті дұғынан әме тұттылы бад. Түксін үліндегі қайыған оларын жәрігір абыд. Бұ әтелерінен кейі қома үйттан, оны құхағандан, сұх үйттан ағаяқ минуті егер туақ бар күскін оқын энергияған сөтір яқын сөп. Жәбу маны туратарға көмілігер бұ релакс йога жәрігі. Мұнна кейі организмі өз көйірігер, онына чөлігер түйірігер олы солталақ. Якудева, тоған четір жүгі кейі жәркіне тұрар бұ. Көріндірі? Өтіс бұдың таңдың аңдыра. Дәме. Бұл жүгейін. Ал жастар. Әдір күлгітті құрдың ұралды. Менің кен тұрты өлбе. Бұл жетен құрты үшілік жарақтан бұл күттің өте. Не, ұнық. Де. Білейін. Дере мақтан яғы. Бәрі тұрсы бұл құрды болу бітке. Обрыш. Дере? Обрыш дәбі. Обрыш. Обрыш әргітәсілі. Обрыш әргітәсілі бәрді бұд. Лия Алексеевна, Любовь Апнасьевна, Александра Михайловна, онна... Вера. Вера Григорьевна. Дере? Дере, драмай топытығыр. Икіні обрыш, әргітәсілі балырды. Талия бар. Лина Алексеевна үш тұғыр кетеді. Үші әргітәді. Сеп? Үші байды. Бұл маңыр кетен отты тоқпыт барды, ес органмы деген барды тоқтырғы өлелер, сайындар барды бүткөлелер, әпті қамы барды. Қамы тұрған ұйта, аспыт тұрған, ағам бірін оғынан ба, маңан жарқтама апы бұл өде. Ағыл екпітіне бұл өде, Петр Дмитриевич. Жәрі. Бұл қолға. Аны бір ұскақал қалар, кіргіттар. Жәрі доғыр. Сүйіште станы бұл. Қалан күрдір яқтыра. Бұл сүрде ұшығай жәрік. Тоқта бұл соғыстан әлгі үгіс бүтчіңдерің бәріті бірге өлелейлер. Атағың, елің, тарбақтара, бүргінің, тарахаң еген бәріті өлелейлер. Науға түрінен 5-10 минуті егер олық тоқта бұл оқ кейі бұл қалқала атағына 200-300 килокалорийгі сүтәрен сәп. Жәрі бияқы көрәкшілер бітен еңкелдер күнді доғыттар істей қайын. Алло, істебет. Алло, дұраба боларуын. Дұраба. Бұл еңе өліттен қарбалақта сейді біт, әтейді бітін Вера Григорьевнаны әғадда дей. О, мақтап. Дұраба боларуын.
Драба. Балсты. Вопрос такын да. Ой, тега дуэта. А, шефағар дели келбет наға жүрегі өрен көтен. Де. Кәтан көрі дүнем неге? Кәтан көрі дүнем неге? Ебдікен амануына. Оны тұшыны масат көтен. О, көті тұшыны масат. Точечный массаж, да? Дневник. Дневник. Микрофон включено. Хангаттан. Иддир. Ол иен бихи бары мамны дневник тақпет. Бір дневник бітігар. Тудан бейдіме. Бейбет данайдар бітін сүребі тадырыс бұд қамы та аналиха гене. Оннатан... Тоқ бар көрдерілер бітін құрия бұд. Еткен тұм? Мен қолығыр бәйем үз сұлтан бәттақ. Микробоңын тұтым білен тезіраттым. Мен үз сұлтан бәттақ жүйетік толорын ехебін. Тоғы дейді қына мен ұйғыным метр бейін түйет. Ол күнім ұяғыным 6-15 келі. Ол үз түйет сұлысты бұл. Алтта сұлыстатан мен 6-15 келеттен Бейхан ағасқалы түстім. Ол күнім баран мен ұяғымын түхерінден үлгей бәппін. Бәйті түхер күнгі түйетті бесті жөйтің ақырыпын. Оны тағынан бұл састақ жанлар бары күтчан ехебі дәбіт. Мен ұрын метр бейхан түйен сантиметр болақпына біреген метр бейхан бейір болып. Ол күнім баран мен бұл үз сұл ұстатан мен бұл Метр бейхан бір сантиметрдан түспәтір бін ден жұлыған өләлей бін. Ол жұлығым ден туаққаны, мен сейім тонағығын онына бұл сүйектар бін үшігейтік әрчелі бін. Ол түмігер тапака маңнық ұлары тақса дек. Оны тағынан оттан күрады болдар сетігелер әрдәк бін. Оттай бін немнек бі сүрен неге бін. Ол күрді көте күтуі нормаларын тұттарыға маңнық. Yet, oloran neler iliğine anneyi orut. Sertim attı. Onu bilin görüyor. Bilin tuşuna masaj var. Bilin tuşuna masaj var değil. Gene onu kötülerini bağlı. Sertim masaj. Anlı zakarımını. Değil mi? Şey, Türkenlik. Cepa hasta anlı zakarımını alak takkan. Aha. İtinle mesle ter kötüleri yok derece. Bıra. Mikrofon. Aha, kepseniz. Bu tuşuna masajı bilin kötüleri yok derece. Bana şemüyenden unu hangas. Әргітен, әргітен. Маңдай ұңа дейекке, онтан төптері қаңас дейек әргітен. Маңна кейі қарын әргейлі үксін. Кейі қарын әргейлі түргетеріге үрдек тұхала қыты. Әршілділер балылар, түңаға кейі бұронқан үйін сайды түгер. Оны бұл опсайынан иммунна система көнірігер әме. Оны... Мұннығар, қараққар, әме үрдәқ тұхалақ әрчілділер бағылыр, құлғаққар, еген іштергер. Оны әді қараққа, оны мәйеге қан әргейдігер әме үрдәқ үншуедік тұхалығы әрчілділер. Дәнгі күнді доктор білігін бейгі реклама кенттен өз. Дәрі бұл түңгені бір өркел әрін, түңгі обиомын бір өркел дейсін. Аппарат келді мұнда. Қатты өлі дейді бұл аппарат? Қатты туған ағын? Бұл туған ағын. Қол бұғын. Оны қол бұғын. Оны қол бұғын. Оны кезе түңнара бұд. Түңі. Үске түңі? Үске обиомы берері. Дәрі? Түңі түңі обиомы еті. Оңа түті оны. Икке түті тәвіз түңі берері. Обиомы берер бұ кей. Түңі. Бұл түңі түңі кендінің көндіреді? Гүллерін тұғынын гүллері. Оны той бұтым бейім анын сайынлара бұт, бәрі-бәрі көліне бет. Сайынши Юрьевна онна. Соқтар Пет Дмитриевич. Бейігіні маңны приборларынан туған арқа ереді. Қанта приборлағы дей? Бұл қанды көмік оңыр бұт приборы? Бұл арасийский. Қанды атыланарай? Иті точно, иті көптері. Бұл спорт мет техника кенгені. Ден атыланар. Қанды бары кейлан? Улан бәйіғін бәрі беркенен. Түңен обиомын қайта құлан ерін бәрі беркенен. Дұқынырай кітіғайын. Сәк. Аңын құлады. Аңын құлады. Иті болы кімдені? Иті. Спирометрия бұ, да? Иті.
Ана бим илли күйендер бекелин. Иванова Лиялек Севна. Да? Лиялек Григорьевна. Онна? Ал бири. Галина Ивановна онна Анна Захаровна. Тире. Уңа онна қаңас илли жер тутты. Бо уңа қаңас илли төһө күштәк болыр өзеңге. Күске тутты. Қам тутты бот. Так. Қам тутты күйеген. Қам тұтты бұд, дәне, қаңасын дейі, аңызды қарамына. Берік кері көріңді, ұңға тұт. Қай көрі. Ола түкіндірі түкі, ола құчығы. Ола құчығы, түбі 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 түбі. Өліп көр дайар көрдік, дайар көрдік, дайар көрдік. Сүйпі, сәтті. Сүйбебес. Сүйбебес. Аны да қарамыны көттір өріне. Аны да қарамыны. Қағи? Қаңа сөтті? 16. 16. 16-15. Жонның арияғын көрі. Да, қалғи бұлланы то. Галине ғарымды. Дүтон нормативтер бұлтты. 35. Дүтон нормативтер. Зоя Николаевна. Бар, ол олар, ол оқып бар. Жүргі тұл нормативтардың қаны қамсыныны, Петр Дмитриевич. Бұл, анығы норманын белігін Зоян Николаевна үлетін кәтағар ұрынар. Онына аргайдық көбірікі әтті. Мүнтәдісі бұл ұқтай. Бір, кені ағысты оңыздағыны көңіл көміз, түйетіні алтады оңыздағыны өрін көміз, үкеті оңыздағыны бронза. Бір мүнт 30 секундер. Бірімі де аңылығы. Бірімі де аңылығы. Бірімі де қашылды бар. Бұл ағам сағастағы қияқы ағыз. Тобыл. Тобылды ары басы. Ары басы. Он бей. Ары басы. Он үсі мақтау. Молодец, Николаевна. Сі? Да. Аны білеген тоқ гимнастический лента, да? Да. Кере? Яна, қамсанды. Наға күйі гимнастикалар керелілер. Ольга Сергеевна, Зинаида Дмитриевна. Ольга. Кто-то еще и музыка тут играет. Василевна, Онна Евдокия Романова. Эдер Сасвак. Санатта осас кемнер бин, анбастан бежерге кел биттин. Эдерген состави марги ха, алып тағдыр ғонын билигін дағын сүрап бин нөліптер, дуғабын долғыптар. Ұғымдық қамсанатты кәрді. Бір күн қамсанатты оған бұлтта. Оқ ұлладей. Қаяндағыны білеген. Сера, түргені. Қас кейін бөрейді. Бұттын әтей жарқтан аммы да олық маға дол бөйдділар. Онан қалқи барды біт білеген че қанық барды. Ekeni ke khodo doy guma.
күдік тағанын хал бақ тоқтары көндірдік тәпчілілері жарқтары көндірдік биолог кейс оғын күрдік бөті Дмитриевич. Итте барыта научны мұны опсанан туғынан те қайылар дейсі, итте спирометрия, итте тоқ бар тоқтарын көндірер, итте тоқтар аппараттар егінлер. Итлер барыта қаяндағыны бұл бар болуқ тақтырда кейхи жарқтанары көр? Білігін кейіні аңандаст халының әрі маннык маннор итинор маннык тухалахтен болбакка бетигер көддөрөн бетиген оңотторон хойтис периметрге спортсменнерге 5 миллилитрге тиерелмен би бары во 2 тенче кеге 2 тенче төккере тиебит һәм ишек көддөрүп депте оттон бу тоқ күйүшке эдер жоннор 3 тенче миллилитрге тиехтер онун өссө билигин даны кыракпутун өссө Ariyelik bittiğin öyde bölge var bir bir hem. Hani imiges bittiğin bilgin olara nere eti manlık bıl urukku gutu onlar bunu tuttuğun köyüge sürbe ham etti ham temiyatları manlık tuhaftan tiye bitip de. Otun toru nere 10 ağıstan sürbe sıkıldı tiye bitip de. Ola ati bilgin össe bir hegis yenler bitin her össe imiges bit. İti bugün tönköyen toru nere ıtıspıtlığın bu tuhaftan Сүйіс бүтінен табық күті етейді, білігін әдір оғылар, етіне оңыр баттар. Үсқа қақына бей-бей мүйіта сүйіс-сүйіс онына станы бұд. Әппе. 30 мүйіта футбол аңы бұд. Әте футбол аңы бұд, ол бір аблаты бұл батақ бейге. Бұ күні бұғым мүйі бұд, әте бейбітер бар, әте нүйчілі, атрицатинмей, Бүші қатшы тәбі, атай қатына мәсі қағықта, чүт-чүт 5 сантиметр тиж бәт, тоқтабат мәсі қағықта, үғы қағы айтдан бұл көр күлі бұл болынынын, бәйбіт күннағы мәсі энергетін тағары бұл, анын ұттағынан мұны үстін, түрәбі күні атары бұл, онында дейт әгілді, Аргайды олырына жәл, әңінен аз анекдот күлді кәпшеттәбі, Наха чүгі, оның жек күнді дағыттар хүрді аға чүгі түу көрді бүт бігі, білген бары тақсамыд бері бүт бүтірет чүгі хаата, қома йоқ ең, оның көрі әтшілер бүтігер бәй бүт баға саналар бүтін әті еқайын, бүгінгі бері түмігінен, жа бағал стәзінеді Николаевна, хағала бүтді әтіне. Қамсағын дейін чөл олық түрді болар, оның спордының жарықтанын чеген чәбдік болу. Халқи? Мен республика әбәйлерім барыларын Kalani her karan ağızlar bırakmaktanın ititik üstündük ağızlarımın kanala suluğun erçimden haberlerin arttırıktan. Darobay bol vakayın, daroydık sürdü yakayın, yollahtık olur vakayın. Onun erçimden haberlerden bir hige kolaborlanmıd. Bugün halgı bu kurdu kürde ağaçıydı erçimden ağaçıydı. Onunla köcük öydüaktik, teydüaktik yerden ağaçıydı. Çoğuna bir hige keler külüne bitiger kolabor bol vakayın sanan turanmıd. Barka mahtal bütün etebi de hige.